Sa bhliain 1924 cuireadh féile ollmhór cultúir agus spóirt ar siúl i mBleá Cliath, Aonach Tailteann, a d'fhógair go raibh stát úr neamhspleách tar éis teacht ar an saol. Sé a spreag an t-aonach ná féile ársa Gaelach a tionóladh den uair dheireanach 800 bliain roimhe sin. 3 huaire ón mbliain 1924 tháinig na mílte lúthchleasaí, idir Éireannaigh agus daoine de shliocht na hÉireann, go dtí an ceiliúradh seo ar chultúr agus spórt na hÉireann. The Tailteann Games are a fascinating example of a new nation trying to define itself, trying to say to the world, this is our proud culture, heritage and tradition that we want to celebrate. Bhí fís uaillmhianach ar fad ar fad acu. Do chabhraigh sé le misneach na tíre a mhúscailt. Here we are having emerged from a civil war, we want to rebuild the state, and yet here's this crackpot J.J. Walsh talking about an Irish Olympics. Is this kind of almost visionary zeal he's got to actually bring it together? It's the elite of the Free State demonstrating that even if they're not a republic, they are culturally independent. It was much more than a sporting event. It was part of this process of nation building, of asserting Irish nationhood. 1922, Tús ré nua i stair na hÉireann. Caisleán Bhleá Cliath, príomhionad cumhachta na Breataine leis na cianta, á thabhairt ar láimh do rialtas sealadach na hÉireann. Níor mhór stát nua a fháisceadh as scrios na réabhlóide. Feabhra 1922, mí amháin tar éis dó glacadh leis an gConradh Angla-Éireannach, shocraigh an rialtas sealadach ar Aonach Tailteann, Cluichí Oilimpeacha na hÉireann, a chur ar siúl. Ba ghairm scoile ollmhór spóirt agus cultúir é seo a chuirfeadh in iúl don domhan mór go raibh stát nua, Éire nua, tagtha ar an bhfód. D'fhás an tAonach amach as an bhfís a bhí ann roimh an réabhlóid, go dtógfadh in Éirinn sibhialtacht nua Gaelach, sórt brionglóid a bhí i gceist. Chreid na náisiúnaigh chultúrtha laistigh den rialtas go mba shiombail laochúil de náisiúnachas na hÉireann é an tAonach, féile Ghaelach a cuireadh ar bun láimh le Teamhair, 600 bliain roimh Chríost más fíor, in ómós don mBanríon Tailte. Dar leis na hannálaí agus dar leis an seanfhilíocht, féile mhór cultúir is spóirt don phobal ar fad a bhí i gceist. Bhíodh lúthchleasaíocht, rásaí capall, filíocht, ceol agus damhsa agus lean sé ar feadh seachtain gach mí Lúnasa ar feadh na céadta bliain, thíos go dtí teacht na Normannaigh. There's all these different segments which is art, culture, music, dance, sport. All the things that will reappear in the 1920s are there in the ancient games, or at least the records of the ancient games. Anois go raibh saoirse bainte amach do b'fhéidir na cluichí a thionól in athuair lena chruthú go raibh náisiún na hÉireann beo i gcónaí in ainneoin an choilíneachais. Bhí cuspóir simplí amháin leis an Aonach, na lúthchleasaithe, na healaíontóirí is na ceoltóirí ab fhearr as Éirinn a thabhairt go Bleá Cliath le haghaidh féile spóirt is cultúir. I mí Feabhra 1922 bhunaigh an rialtas coiste fé cheannas J.J. Walsh chun na cluichí a eagrú. Sna blianta a bhí le teacht bheadh Walsh i gcroí-lár an aonaigh agus gach ar bhain leis. Bhuel, tá J.J. Walsh thar a bheith tábhachtach ag an bpointe sin, is dóigh liom, mar bhí sé seisean an-díograiseach chun an bhrionglóid a chur chun cinn agus chun Aonach Tailteann a athbheochan. Bhí Walsh ar dhuine de na daoine ba ghníomhaí i gCumann Lúthchleas Gael i gCorcaigh. Bhí tréimhse caite i bpríosún aige le linn Chogadh na Saoirse. Ba dhíograiseach fuinniúil an tAire Poist agus Telegraif é i rialtas an tSaorstáit. Eisean a chuir péint ghlas fés na boscaí poist agus a chuir 2RN ar bun, an chéad sheirbhís náisiúnta raidió. Chuir Walsh a chroí agus a anam sna Cluichí Tailteann. I think J.J. Walsh is the kind of figure that's absolutely critical to an enterprise like the Tailteann Games. You know, the crazy dreamer who's going to drive this through no matter what. And he, it is this kind of almost visionary zeal he's got to actually bring it together. Bhí sé ag iarraidh ardchultúr a athbheochan in Éirinn agus chonaic sé san Aonach múnla don chultúr sin. I mí Feabhra 1922 thug an rialtas breis is £10,000 do Walsh le haghaidh na gCluichí Tailteann. Chuaigh sé i mbun oibre láithreach agus shocraigh go mbeidís ar siúl ar feadh hocht lá i mí Lúnasa 1922. Bhí sé mhí aige chun gach aon ní a ullmhú. Labhair sé lena sheana-chairde sa Chumann Lúthchleas Gael, an eagraíocht spóirt ba mhó sa tír, is thug £10,000 dóibh chun caoi a chur ar Pháirc an Chrócaigh, ar an gcoinníoll go mbeadh an pháirc ar fáil mar phríomhionad an aonaigh. Ó bhíothas ag súil leis na scórtha míle duine, ba mhór ar fad an dúshlán é bunriachtanais chóiríochta agus iompair a sholáthar. Ba mhór ag Walsh go mbeadh muintir na hÉireann thar lear páirteach sna cluichí. Bíonn sé i gcónaí ag caint faoin cine agus na Gaeil agus iad a bhfuil thar lear agus caithfimid iad a mhúscailt chun náisiúnachas agus chun cultúr na hÉireann a fhorbairt. Ar fud an domhain, d'fhreagair na pobail imirceach as Éirinn an glaoch. Cuireadh trialacha ar bun chun na daoine ab fhearr a thoghadh le dul go Bleá Cliath chun páirt a ghlacadh san aonach. Thug an ócáid deis iontach don stát nua é féin a chur i láthair ar shlí nua dhearfach. Tógáil stáit a bhí i gceist go háirithe. Bhí siad ag iarraidh taispeáint don domhan mór go raibh stát nua tagtha ar an saol in Éirinn agus bhí deis acu é sin a dhéanamh leis an Aonach. People had said, I mean, people like Churchill had said that we, we would, once they handed over Ireland to the Irish, we couldn't run our a state, we wouldn't be able to rule ourselves. Here was an opportunity to show not only could we run the country from an economic and financial standpoint, but we could also run a, a gigantic cultural event. It would help the, very much the image of the new Irish Free State. Ansan, i mí Aibreáin 1922, ghlac poblachtánaigh seilbh ar na Ceithre Chúirteanna agus chuir an Cogadh Cathartha an tír bun os cionn. Tharraing na hiomaitheoirí idirnáisiúnta siar agus b'éigean na pleananna go léir a chaitheamh i dtraipisí. Nuair a tháinig deireadh leis an gcogadh 9 mí ina dhiaidh sin, bhí cuid mhór den tír scriosta. Mar bharr ar an donas, lean an t-easaontas i bhfad tar éis dos na gunnaí titim ina dtost. Roimis an gcogadh féin, bhí cuid de chomhleacaithe Walsh tar éis cur i gcoinne na gcluichí. Anois, bhí airí rialtais ar nós Earnáin de Blaghad agus Dheasúin Mhic Gearailt níos binibí fós ina gcoinnibh. Ag bord an rialtais, dúradar nár cheart airgead a chur amú ar thaispeántas cultúir. D'áitigh Walsh go raibh sé níos tábhachtaí ná riamh na cluichí a chur ar siúl agus íomhá dhearfach den tír a scaipeadh. Le Walsh a bhí an lá. Socraíodh go mbeadh na cluichí ar siúl i mí Lúnasa 1924. Bhí a fhios acu go raibh Éirinn ceangailte le foréigean agus troid agus trioblóid i meon na meán cumarsáide idirnáisiúnta. Agus chuir siad an Aonach ar siúl chun a rá. go raibh na hÉireannaigh socair, go raibh síocháin acu agus go raibh stát nua cumtha agus bunaithe acu. Chuaigh Walsh i mbun oibre arís agus rún daingean aige aird na meán idirnáisiúnta a tharraingt ar an bhféile. Leis an obair a bhrostú, cheap sé W.B. Yeats mar cheann coiste chun cuireadh a thabhairt do phearsana móra idirnáisiúnta. Bhí Duais Litríochta Nobel bainte ag Yeats tamall roimhe sin agus cáil dá réir ar fud an domhain air. He tries to get all sorts of um, interesting modernist intellectuals invited. Names that were floating around at the time were people like Mussolini, people like D'Annunzio. According to Gogarty, he wanted Picasso and Freud invited, but we don't know if that's true. It doesn't appear in his correspondence. But he certainly wanted Ezra Pound invited, and most of all, he wanted James Joyce invited. That agenda was not in the least the same as the agenda of other members of the Invitation Committee, and of course all hell broke loose when Yeats began trying to foist his idea of people on them. Faoi dheireadh mhí Iúil bhí na hionaid go léir réitithe is bhí Bleá Cliath ar bís ag fanacht leis na cluichí. Dhein lucht óstáin agus iarnróid socruithe speisialta chun déileáil leis na scórtha míle duine a bhí le teacht. Nuair a tháinig cuairteoirí i dtír i nDún Laoghaire bhí Walsh ann le fáilte a chur rómpa. Ní raibh ann ach bliain ó tháinig deireadh leis an gCogadh Cathartha ach bhí an tAonach curtha ar a chosa ag Walsh. Ba ghearr go bhfíorófaí an aisling a bhí ina cheann le fada, muintir na hÉireann a thabhairt le chéile le hócáid mhór cultúir agus spóirt. In óráid a thug sé níos déanaí, dúirt Walsh gur léirigh na cluichí nár choilíneacht an t-oileán seo, ach tír a raibh cultúr chomh glórmhar ársa aici le cultúr na Seana-Ghréige nó na Seana-Róimhe. Is i bPáirc an Chrócaigh ar an dara lá Lúnasa 1924 a bhí an searmanas oscailte chun na chéad chluichí Tailteann a sheoladh. Bhí 30,000 duine ann nuair a tháinig pátrún na gcluichí ársa, an Bhanríon Tailte, ar an bpáirc. Ba í Nancy Rock, Ban-aisteoir ó Bhleá Cliath a roghnaíodh chun páirt na Banríona a ghlacadh. Everything about her located her in this image of Celtic royalty, very much presenting this proud history, this proud tradition of Celtic society. So thóg siad íomhá stairiúil agus rinne siad é a athchumadh i lár príomhchathair an stáit nua chun a rá nach raibh an stát nuabhunaithe ach go raibh sé ceangailte le nós seanda agus le cine seanda. Ina dhiaidh sin cuireadh tús le mórshiúl na lúthchleasaithe. Radharc iontach a bhí i gceist. Bhí na hÉireannaigh ann ach freisin bhí na hÉireannaigh a bhí scaipthe ar fud an domhain ag teacht isteach agus iad go léir tagtha le chéile chun ceiliúradh a dhéanamh go raibh neamhspleáchas acu agus go raibh an náisiún beo. It is a big opening ceremony. And I think the opening ceremony really is about presenting and representing this idea of an Irish nation. So it's really trying to say to the people who are watching this spectacle, not only are we the new nation, but we have huge historic roots. Le titim na hoíche bhí an spéir trí lasadh le tinte ealaíne i gcruth na Banríona Tailte. An lá dár gcionn, imríodh cluiche iomána i bPáirc an Chrócaigh idir Éire agus Meiriceá chun tús ceart a chur leis na cluichí. Éireannaigh ó dhúchas nó daoine de shliocht na hÉireann amháin a bhí cáilithe le páirt a ghlacadh sna cluichí. Tháinig foirne ó Shasana, as Albain, ón mBreatain Bheag agus ó thíortha eile a raibh pobail imirceach as Éirinn iontu, an Nua-Shéalainn, an Afraic Theas, an Astráil, Ceanada agus an Airgintín féin. Tá na Gaeil ag teacht abhaile, a dúirt na páipéirí nuachta. I hear you calling me, and oh, the ringing gladness of your voice, the words that made my longing heart rejoice. You spoke, do you remember? Hold my heart still hears the distant music of your voice. Casadh mo bhean orm i gConamara, in Éirinn. Is Meiriceánach í. Is Éireannach mise. Bhí ár. Bhí clár na féile thar a bheith dúshlánach, 5,000 iomaitheoir, na céadta comórtas agus 1,000 bonn le baint. Ba dhíol iontais é an réimse spóirt a bhí ar an gclár. Ó thaobh na lúthchleasaíochta de, bhíothas ag aithris ar na Cluichí Oilimpeacha. Marathon ón Uaimh go dtí Páirc an Chrócaigh san áireamh. Bhí réimse leathan comórtas ann sna Cluichí Gaelacha, d'fhir agus do mhná. Bhí na comórtaisí snámha ar siúl i bPáirc an Fhionnuisce, an rámhaíocht i nDroichead na hInse, dornálaíocht i bPortobello agus gach aon ní eile a rithfeadh le duine. I think it's interesting the way some of these minor sports really do talk across the potential divides of Irish society. Maybe kind of elite events, Anglo-Irish events, and yet here they are in the Tolkien program. And I think the important thing about this kind of myriad of smaller sports is they really speak to um, a sporting and cultural festival which is open to and includes everybody. The games are taking place with the Civil War, a very, very recent and uncomfortable memory. The choice of the activities that were highlighted is, I think, geared towards emphasizing inclusiveness, unity, togetherness. Ba thionscnamh ollmhór é seo do rialtas an tSaorstáit. Bhí Aonach Tailteann níos mó ná na Cluichí Oilimpeacha a tionóladh i bPáras an bhliain sin. Cuireadh áiseanna uile na cathrach ar fáil le haghaidh na gcluichí. Bhí níos mó ná na gnáth-mhórimeachtaí spóirt i gceist. Imríodh comórtas billéardaí, mar shampla, sa Chumann Caitliceach ar Shráid Uí Chonaill, comórtas fichille i gColáiste na Tríonóide agus comórtas luibheanna i nDún Laoghaire. Ba mhó ná taispeántas spóirt é an t-aonach. Ba iad na comórtaisí a dhírigh ar ealaín agus ar cheol na hÉireann croílár na haislinge a bhí ag lucht a eagraithe. The games themselves were fascinating because it wasn't just games, but they also had piped band competitions, Irish dancing competitions, choral singing competitions, storytelling competitions, poetry competitions. If there was anything that you could have a competition about, it was in the Aonach Tailteann. Bhí mórchomórtas ealaíne ar siúl san RDS agus gach mórealaíontóir dá raibh in Éirinn, geall leis, páirteach ann. Cuireadh sraith drámaí ar siúl chomh maith in Amharclann na Mainistreach. Ba é Páirc an Chrócaigh príomhionad na gcluichí, áfach. Ceann des na himeachtaí is mó a tharraing na sluaite ná sárchluiche peile idir Éire agus Meiriceá. Le hÉirinn a bhí an lá. Ba nuacht ann féin é bheith ag féachaint ar na himreoirí cumasacha a bhí ag imirt anois i sraitheanna peile Nua Eabhrac agus Boston. Is ar chumas a lucht eagraithe na sluaite a mhealladh a bhraith íomhá na gcluichí. Chuige sin, chinn Walsh ar athrú bunúsach a dhéanamh sna rialacha cáilithe. Bhí na Cluichí Oilimpeacha ar siúl i bPáras coicís roimis na gCluichí Tailteann i 1924. Thuig Walsh gur dheis iontach í seo do réaltaí móra idirnáisiúnta sos beag a thógaint ar a slí abhaile. Thug sé cuireadh do chuid mhaith acu san a bhuaigh bonn ag na Cluichí Oilimpeacha teacht go Bleá Cliath le haghaidh na gCluichí Tailteann. Ní raibh aon bhaint acu, beag ná mór, le hÉirinn. Níor do mhuintir na hÉireann amháin iad na cluichí feasta. Ba é an Meiriceánach Harold Osborn an duine ba mhó le rá i measc na lúthchleasaithe seo ón iasacht. Duine des na lúthchleasaithe feacha ba mhó cáil ag an am. Ins na cluichí i bPáras i 24, bhain sé amach 2 bhonn óir Oilimpeach, sa léim ard agus sa choimhlint 10 mír, an decathlon. Agus leithéidí Osborn san iomaíocht, bhí i bhfad níos mó spéise ag muintir na hÉireann féin sna cluichí. Agus na páipéirí nuachta á ngríosadh, tháinig na mílte go Páirc an Chrócaigh chun féachaint ar Osborn sa léim ard. Bhí sceitimíní ar an slua nuair a chonaiceadar an Meiriceánach á chur go dtí cnámh na huilleann ag Larry Stanley, peileadóir Gaelach ó Chill Dara. Nuair a tháinig sé chuige, áfach, ní raibh aon bhreith ag cur chuige traidisiúnta Stanley ar theicníocht Osborn. Bhí teicníc nua forbartha aige, teicníc an rollta. Bhuaigh Harold Osborn sa deireadh tar éis an-choimhlint ar fad idir an bheirt acu. Ba é Osborn an lúthchleasaí ba mhó dá raibh meas air lena linn a ghlac páirt san Aonach. Ba mhó ná san fós an cháil a bhí i ndán do réalt eile as Meiriceá a ghnóthaigh bonn óir i bPáras. B'in é Johnny Weissmuller, curadh snámha, a ghlacfadh páirt Tarzan i sraith scannán Hollywood ar ball. Tháinig na sluaite go dtí Gairdín na nAinmhithe i bPáirc an Fhionnuisce chun féachaint ar Weissmuller sa chomórtas snámha. Now, Weissmuller, as far as anybody can tell, has no Irish heritage whatsoever, yet there he is competing. He's a good-looking guy, he brings in a crowd, there is an excitement around him. And I think that's where some of the shakiness goes on within the kind of, if you like, the racial purity of these games, that Walsh and the organisers are quite happy to allow certain people in if they're going to be crowd pleasers and crowd pullers. Ní hiad na cluichí Gaelacha ná na réaltaí ón iasacht is mó fé ndear gur éirigh chomh maith sin leis na cluichí, ach an tarraingt neamhchoitianta a bhain le spórt ná raibh baint aige beag ná mór le seanstair na hÉireann. Tháinig breis is 40,000 duine gach aon lá chun féachaint ar na rásaí gluaisrothar a bhí ar siúl i bPáirc an Fhionnuisce. Tháinig cuid mhaith gluaisrothaithe ó Chúige Uladh. Ina measc san bhí an Béal Feirsteach J.W. Shaw a bhain an bonn óir san aicme 600 cc. Ba é an luas agus an nuáil a mheall na sluaite arís go Páirc an Fhionnuisce nuair a tháinig 100,000 duine go dtí an taispeántas ba mhó dá raibh ar an gclár. Rás eitilte a chuir Aerfhórsa nua-bhunaithe an tSaorstáit ar siúl. What they did was they kind of restaged mock battles. And I think most spectacularly for this, they actually built um, in one corner of the park a wooden sort of mock-up castle, which was defended by people on the ground. But then the actual Air Corps were dropping fake bombs, which were made of plaster, so when they exploded, there'd be big plumes of smoke. Um, and this was, I mean, it's a brilliant spectacle. It would have been very exciting. But again, I think critically links this idea between, um, you know, the skies over Ireland were now being defended in mock or in real by the Irish Air Corps. Ní raibh na cluichí Tailteann gann ar lucht a gcáinte. Bronnadh na nduaiseanna ag deireadh na coicíse ba mhó a thug ábhar magaidh dóibh. Dhein scríbhneoir sa Dublin Review ionsaí fíochmhar ar Yeats agus a phainéal litríochta. The comic spectacle of them handing themselves and their parasites literary laurels went some way to compensate Dubliners for the intolerable boredom of the Tailteann Games. Bhí an iris aortha Dublin Opinion ar an bport céanna le sraith cartún a dhein mugadh magadh den réimse leathan imeachtaí a bhí ar chlár na féile. Ba dheacair, a dúirt na cartúin, gan bonn a bhaint. 1924. Bronnadh thart ar 1,000 bonn. You know, tá sin dochreidte. You know, d'fhéadfá a rá gur tugadh bonn do gach uile duine a ghlac páirt ann. In ainneoin na fonóide, fuair na cluichí ardmholadh sna páipéirí tríd is tríd. Dúirt an Irish Times gur éirigh go breá leis na cluichí, go raibh éachtaí á ndéanamh ó thús deireadh a thabharfadh misneach don tír agus do lucht spóirt na hÉireann. One thing that the press really do cling on to is this idea that here we are 18 months after the ending of the Civil War and yet we have managed to stage a major, major public event. You know, the hotels were ready, the liners arrived on time, Croke Park functioned, everything worked. And if we can do that, we can do anything. Ba ghaisce pearsanta iad na cluichí do J.J. Walsh. Mar a dúirt an Irish Times, fear mór dóchais is ea é i measc lucht an éadóchais. Ba dheacair a chreidiúint go bhféadfaí fiontar chomh mór agus chomh casta leis seo a chur i gcrích tráth a bhí chomh corraitheach sin ó thaobh na polaitíochta. Ag deireadh an ailt chéanna, dúradh gurb é reachtáil na gcluichí an uair ba thábhachtaí ó thaobh na síceolaíochta de i stair an tSaorstáit. Bhíothas ar aon fhocal faoi gur cheart na cluichí a chur ar siúl go rialta gach 4 bliana as san amach. Ba ghearr go bhfaigheadh Walsh amach, áfach, go raibh sé níos fusa na cluichí a chur ar siúl díreach i ndiaidh an Chogaidh Chathartha ná iad a choimeád sa tsiúl sna blianta a bhí le teacht. Ba é nóiméad cinniúnach i gcluiche ceannais iomána na hÉireann. Thosaigh Larkin, pasáil in. Bhí ról ríthábhachtach ag Aonach Tailteann i 1924 maidir le bunú an stáit nua. Cuireadh go mór le híomhá agus le cáil an stáit, sa bhaile agus thar lear, nuair a d'éirigh chomh maith sin leis an rialtas iad a eagrú. Is beag an mhoill a bhí ar Walsh anois agus é ag dul i mbun prapála dos na chéad chluichí eile a bhí le rith i 1928. Náisiúnaí cultúrtha a bhí ann ó bhun go barr. Ghlac sé páirt sa réabhlóid, ní amháin chun neamhspleáchas a fháil don tír ach chun Éire nua a chruthú. Agus díreach i lár an fís sin bhí an Aonach. Really what Walsh sees is that Tailteann Games is something which is a perfect idea for linking the different Irish peoples of the world together to celebrate their Irishness, their Irish culture, their Irish heritage. Ba ghearr go bhfuair sé amach, áfach, go raibh go leor naimhde ag na cluichí i measc an rialtais féin. In ainneoin go raibh cúrsaí polaitíochta níos socra anois, ní raibh pingin rua sa tír, ná aon dul chun cinn á dhéanamh aici i gcúrsaí eacnamaíochta. Ba é príomhchuspóir an rialtais anois gan an tír a bhriseadh ó thaobh airgid. I 1925 tharraing rialtas Chumann na nGael míchliú air féin nuair a bhain an tAire Airgeadais Earnán de Blaghd scilling den bpinsean seanaoise. Ba é an Blaghdach ba mhó a bhí ag cur i gcoinne na gcluichí anois. An Roinn Airgeadais sna fichidí, bhí sé an-coimeádach ar fad agus an rud a bhí uathu i dtús báire ná na cuntais a chothromú i gcónaí agus Éirinn stábla a chur ar bun in ionad réabhlóid nua a chur chun cinn. Chuir an Stát níos mó ná £20,000 ar fáil chun cluichí 1924 a mhaoiniú. D'iarr an Roinn Airgeadais an t-airgead sin ar ais anois, á rá gur iasacht seachas deontas a bhí ann. The Finance Department under Ernest Blythe take the line that these are monies that are actually owed by the Tailteann Games Committee to the state. Walsh's view is that that's not the case, that it was given freely by the government and they've spent it and thank you very much for the money but we're not paying you back. Nuair a d'iarr na Coimisinéirí Ioncaim £3,000 cánach ar an airgead a tógadh ag na geataí, bhí Walsh ar buile agus dhiúltaigh an t-airgead a thabhairt dóibh. Ní polaiteoir ceart a bhí i gceist i J.J. Walsh. Ar taobh amháin, bhí sé dícheallach, bhí sé an-chumasach ar fad, ach an taobh eile de, bhí sé mífhoighneach, bhí sé achrannach agus bhí sé sotalach freisin. I think what he sees is his, he has his own mission, which is the Tailteann Games, and to a degree um, Post and Telegraphs. But he thinks if he's right and he's made his decision, all the other ministers should fall in line and support him. I 1927 chuir Walsh iontas ar gach éinne nuair a d'fhógair go raibh sé chun éirí as an bpolaitíocht, agus polasaithe impiriúla Chumann na nGael, mar a thug sé orthu, á cháineadh aige. An argóint a bhí aige leis an Roinn Airgeadais, chonaic sé san argóint sin gach rud a bhí mícheart leis an stát, gach rud a bhí mícheart ag baint leis an rialtas agus mar sin d'éirigh sé as. Nuair a d'éirigh Walsh as oifig ní raibh aon chosantóir cumhachtach fanta ag na cluichí Tailteann laistigh den rialtas. Nuair a loirg Coiste Tailteann airgead le haghaidh chluichí 1928 ní raibh an stát sásta aon ní a gheallúint dóibh. Ach ní raibh eagla dá laghad ar Walsh. Fuair sé airgead ar iasacht ó bhanc príobháideach chun na cluichí a mhaoiniú. Bhí sé chomh sáite anois sna cluichí Tailteann is a bhí riamh. Chreid sé go láidir go bhféadfaí na cluichí a úsáid chun an stát a chur ar a chosa, fiú mura raibh an rialtas sásta tacaíocht cheart a thabhairt dóibh. Ní raibh Walsh in ann a rá go raibh ócáid stáit á eagrú aige, ach fós lean sé ar aghaidh. Níor stop fuarchúiseach an stáit Walsh. Cuireadh tús le Cluichí Tailteann 1928 mar a bhí beartaithe i mí Lúnasa na bliana sin. Bhí clár na n-imeachtaí gach pioc chomh dúshlánach is a bhí i 1924. Agus cluas bhodhar á tabhairt ag an rialtas ar an bhféile, bheadh Walsh i gcruachás mura mbeadh tóir ar na cluichí. Chuige sin, cuireadh cuid mhaith de na mórócáidí céanna ar siúl gur éirigh chomh maith sin leo i 1924. Tionóladh na Cluichí Oilimpeacha in Amsterdam i 1928, rud a thug deis do Walsh réaltaí móra spóirt a mhealladh go Bleá Cliath arís. An uair seo, ba Éireannach é an réalt ba mhó orthu. Mac léinn leighis ó Chorcaigh ab ea Pat O'Callaghan is ní raibh aon cháil air sara gcuaigh sé go hAmsterdam. Nuair a tháinig sé abhaile, ba é an curadh Oilimpeach é sa chaitheamh uaird. Ba é an chéad bhonn Oilimpeach a bhí bainte ag an Saorstát agus ba laoch náisiúnta é O'Callaghan. Tháinig O'Callaghan díreach ar ais go hÉirinn agus ansin ghlac sé páirt lom láithreach ins na Cluichí Tailteann. Sa scannán seo a taifeadadh ar bhall Luas ag Cluichí Tailteann 1928, feicimid curiarracht O'Callaghan. Chaith sé an ord níos sia ag Cluichí Tailteann ná mar a dhein sé ag na Cluichí Oilimpeacha. Mar a tharla i 1924, tháinig foirne ón mBreatain, as Meiriceá, Ceanada agus áiteanna eile go Bleá Cliath. Ar cheann de bhuaicphointí 1928 bhí an comórtas póló uisce, mar a bhuaigh Éire ar Shasana sa chraobhchluiche. Aistríodh na comórtaisí snámha ó Ghairdín na nAinmhithe go dtí Linn Snámha na Carraige Duí. Bhí níos mó ban páirteach sna Cluichí Tailteann ná mar a bhí sna Cluichí Oilimpeacha. Ag an am sin sna Cluichí Oilimpeacha bhí 200 nó 300 mná ag glacadh páirt, sin níos lú ná 10% de na lúthchleasaí go léir a bhí ann. Bhí i bhfad níos mó mná páirteach san Aonach Tailteann. Ní amháin go raibh siad ag imirt camógaíochta nó ag glacadh páirt sa lúthchleasaíocht ach feictear iad freisin ag imirt gailf agus ag imirt billiardaí, ag imirt leadóg. Tá siad le feiceáil go forleathan tríd an Aonach. Ag Aonach 1928 bhíothas fós ag féachaint siar ar shean-stair ghaisciúil na hÉireann chun féiniúlacht náisiúnach a chothú. Mar chuid den gclár ealaíne, cuireadh dráma faoi shaol Fhinn Mhic Cumhaill ar stáitse i nGairdíní Uíbh Eacha. The shamrock is by law forbid to grow on Irish ground, No more Saint Patrick's Day will keep his colour can be seen, For there's a cruel law against the wearing of the green. Tríd is tríd, d'éirigh go maith le Cluichí 1928. Bhí an caighdeán iomaíochta ard i gcónaí agus bhí an oiread iomaitheoirí ann nach mór is a bhí i 1924. Bhí na páipéirí nuachta moltach don gcuid is mó. Ainneoin neamhshuim an rialtais, chruthaigh Walsh ná raibh deireadh fós lena aisling, go bhféadfaí cultúr na hÉireann a cheiliúradh sa tslí seo. gach 4 bliana. Ach cén fhaid a mhairfeadh féile mar seo? Arbh é a cuspóir cultúr na hÉireann a cheiliúradh, gan lántacaíocht ón rialtas. De réir mar a bhí na fichidí á gcaitheamh, tháinig athrú mór ar chúrsaí polaitíochta in Éirinn, le dul chun cinn Fhianna Fáil agus a chuid náisiúnachais don ngnáthphobal. In olltoghchán 1932, chuir Fianna Fáil rialtas Chumann na nGael as oifig. Tús nua don tír a bhí geallta ag de Valera. Neosfadh an saol agus an aimsir cad ba thús nua ann agus cén dearcadh a bhí ag de Valera faoi Aonach Tailteann. Bhí saol Walsh ag athrú chomh maith. Ó thug sé droim láimhe leis an bpolaitíocht i 1927, Bhí sé tar éis an-dhul chun cinn a dhéanamh i gcúrsaí gnó. I measc na bhfiontar a bhí idir lámha aige bhí comhlacht príobháideach bus a thugadh daoine ó lár Bhleá Cliath amach go dtí sna bruachbhailte. Agus seach-gcúraimí an tsaoil anois air, d'éirigh Walsh as mar stiúrthóir ar choiste Tailteann, cé gur lean sé air mar uachtarán oinigh. Is ar bhaill eile an choiste thit sé an chéad aonach eile a eagrú. Shocraíodar dáta i mí Iúil 1932 le haghaidh na gcluichí. Tar éis gur éirigh chomh maith sin le cluichí 1928 bhíodar cinnte go mbeadh an tóir chéanna ar an tríú aonach Tailteann. Ach bhí ócáid eile beartaithe don samhradh sin i mBleá Cliath a thabharfadh léargas eile ar fad ar an Éire nua a bhí le teacht. Rich and poor alike have joined in a great effort to beautify the Free State capital, and floral decorations transform the city streets into a veritable fairyland. D'eagraigh an Eaglais Chaitliceach an Chomhdháil Eocairisteach i mí Iúil 1932 chun deabhóid don gCroí Ró-Naofa a chothú. D'fhreastail 1,000,000 duine ar Aifreann i bPáirc an Fhionnuisce a chuir clabhsúr leis an gcomhdháil. Leis sin, daingníodh an nasc idir an creideamh Caitliceach agus mórtas náisiúnta. Dhá lá i ndiaidh na comhdhála, osclaíodh an tríú Aonach Tailteann. Ba í Páirc an Chrócaigh príomhionad na gcluichí arís, ach níorbh iad na daoine céanna a bhí i bhfeighil an uair seo. San áit gurbh é Walsh a bhí i gceannas roimhe sin, sé an Cairdinéal Mac Ruairí, príomhfháidh na hÉireann uile, a d'oscail cluichí 1932. Bhí de Valera i láthair chomh maith ach ní raibh aon tuairisc, dubh, bán ná riabhach, ar Walsh. In 32, you have the Tailteann Games and the Eucharistic Congress in a way coming face to face in Croke Park when the hierarchy of the Catholic Church attended the opening ceremony. So there was the pageant going on again, you had Nancy Rock, you had all of the, the young men dressed uh, in sandals and skins and carrying spears marching in as part of this great pageantry, and there were the hierarchy uh, of the Catholic Church on the viewing stand taking the salute. So if you think about druids and pagan gods and goddesses saluting the Catholic hierarchy, it's, it's actually a very funny moment in Irish history, I think. You get the sense it pales into his insignificance compared to the Eucharistic Congress. The press talked very enthusiastically of maybe a million people being in Phoenix Park for the final mass during the Eucharistic Congress. Um, the following week, they're talking about maybe 30,000 people attending the opening ceremony of the Tailteann Games. So it just, it just slips away as a, as a spectacle. Tharla Aonach Tailteann 1932 agus na Cluichí Oilimpeacha ar siúl i Los Angeles. D'fhág san nár tháinig oiread is lúthchleas mór idirnáisiúnta amháin go Bleá Cliath, agus bhí na lúthchleasaithe ab fhearr in Éirinn imithe sall go Meiriceá. Mar ócáid spóirt, mar sin, theip glan ar an Aonach. Ní raibh puinn iomaitheoirí ann ná mórán de lucht féachana. Bhí cuimhne na ndaoine ar ghaisce 1924 imithe i léig. The 1932 Tailteann Game is much more marked as an Irish-only parochial event. It doesn't have the glamour of elite American athletes, elite South Africans and so on. And I think that really damages it as a spectacle. Tar éis na tubaiste a tharla 1932, bhíothas in amhras faoina raibh i ndán dos na cluichí. Tháinig J.J. Walsh ar ais ar pháirc an chatha chun a aisling féin a tharrtháil. In ainneoin gur thaobhaigh sé le Cumann na nGael, bhí sé tar éis tacaíocht phoiblí a thabhairt do de Valera sa toghchán. Dhein Walsh talamh slán dó go dtacódh de Valera leis na Cluichí Tailteann. Bhí dul amú air. Ní raibh aon ghá aige don Aonach mar an aird idirnáisiúnta a fuair Cumann na nGael, mar shampla, sna fichidí, fuair de Valera ón Chomhdháil Eocairisteach an ócáid idirnáisiúnta is tábhachtaí agus is mó a tharla sa Saorstát. I think the Games didn't quite fit with the image of Ireland that the De Valera government wanted to promote, which was much more of, of an Ireland that was about uh, celebrating Catholicism. In intinn de Valera, bhí an Aonach ceangailte le gach rud a bhí ag baint leis bunú an Saorstát, agus chaith de Valera na tríochaidí ag iarraidh na rudaí a rinne an rialtas sna fichidí a chur as aigne an phobail, ní beagnach iad a scriosadh. Agus mar sin, ní raibh sé chun aon tacaíocht a thabhairt do rud cosúil leis an Aonach a bhí ceangailte in aigne an phobail leis an Saorstát. In áit iad a chur den saol d'aon bhuille amháin, d'fhéach de Valera le bás ciúin síochánta a thabhairt dóibh. Bhí na Cluichí Tailteann le tionól i 1936 ach bhí saol na lúthchleasaíochta in Éirinn curtha ar a cheann ag conspóid mhór inmheánach. Thapaigh de Valera an deis agus chuir na cluichí ar athló. Ní fear é Walsh a ghéillfeadh gan troid. And this is again back to Walsh's single-mindedness. He continues driving forward. He continues planning, he continues working, he continues to believe that he can make the Tailteann Games happen. Choinnigh sé air ag lorg airgid agus tacaíocht stáit ó de Valera chun na cluichí a chur ar siúl i 1937. Ach nuair a d'fhéach Walsh le feachtas poiblí a chur ar siúl ar son na gcluichí, Tháinig de Valera roimhe. Chuir sé coiste speisialta státseirbhíseach ar bun, The Interdepartmental Committee on the Feasibility of Organising the Aonach Tailteann in 1939 or 1940. Ba léir gurbh é cuspóir an choiste an tAonach a scrios go ciúin. All I can say is when I read the file first, I became convinced that they were all yes men, that, that all they had to do was find out on the quiet what did Dev want and they would do it. Eventually they produced a report which was sort of a wet blanket of a report, if you like. I mean, throwing cold water on the whole project and recommending that the thing not be not continued. And of course, Dev was delighted to take their uh, advice. Ar an tríú lá déag Nollaig 1938 cinneadh ar thuarascáil an choiste a chur de leataobh, 'Withdrawn till further notice' a bhí scríofa ar a clúdach. Bhí Dev tar éis caidhp an bháis a chur ar an Aonach. Cé nár tionóladh Aonach Tailteann go deo arís, bhí tionchar láidir ag na cluichí maidir le bunú an stáit is an náisiúin sna fichidí den aois seo caite. The Tailteann Games were part of that process of building up a sense of a unique Irish identity in the post-colonial period, and it, it did show a sort of optimism about who we were and what we could do. Do chabhraigh sé le misneach na tíre a mhúscailt. Bhí spás ann do Aonach Tailteann ar feadh uair amháin, ach ní dóigh liom gur bhféadfadh sé leanúint ar aghaidh gach 4 bliana. D'fhéadfá a rá go raibh an fhís ró-uaillmhianach. Fuarthas amach go raibh sé dodhéanta, ach do b'fhiú é a thriail. Ba chúis seirfin do Walsh é bás anabaí na haislinge a bhí cumtha aige féin. He felt he brought something to life that culturally really did bring an excitement, a vibrancy and a cohesion to Irish life that could have had a lasting legacy and could have been repeated every 4 years. Uh, so I think Walsh really is quite disenchanted with the idea that as he sees it his legacy is destroyed by Fianna Fáil. Sna blianta a lean cinneadh de Valera tháinig claochlú tubaisteach ar thuiscint mhorálta J.J. Walsh. Le linn an Dara Cogadh Domhanda mhol sé go dtabharfaí tacaíocht don nGearmáin faoi réimeas Hitler. Bhí sé luaite i bpáipéir an Rúnseirbhís ag an am sin. Deirtear sna páipéir dá mba rud é go mbeadh na Gearmánaigh in ann Éirinn a thógáil i rith an chogaidh, go mbeadh Walsh ceann de na cinnirí don stát sin, go mbeadh sé mar sórt Quisling Éireannach. Sin drochdeireadh do fear a rinne sárobair ar son na hÉireann agus deireadh freisin leis an Aonach. Ní raibh seans ar bith go mbeadh an Aonach ath-eagraithe tar éis sin. Maidir leis an stát a chuir deireadh leis an Aonach, tháinig sé slán mar náisiún socair, síochánta, daonlathach. Tuilleadh faisnéise san oíche amáireach nuair a théann muid siar go ré luath-Chríostaíocht na hÉireann agus oilithreachtaí Loch Deirg i gContae Dhún na nGall. É sin le feiceáil ag 8 a chlog ar Cogar. Agus ag fanacht le cúrsaí spóirt oíche Nollag seo ag 5 nóiméad théis 3, beidh cluichí na bliana seo 2008 le feiceáil agus cluiche ceannais iomána a bheas á thaispeáint againn. Beidh tuiscint níos fearr againn ar intinn na mban anocht, ag tosú le lámh láidir na mban ar na Survivors sár i bhfad théis na bhfógraí agus scéal na haimsire. Ag 10, feicfidh muid lámh cúnta na mban nuair a chuireas Bláthnaid agus Síle comhairle ar leaids óga Bhéal Feirste agus ag leathuair théis 10, feicfidh muid taobh sin den bhean nach leáfadh an t-im ina béal ar Starter Wife.